Jadi anggo hatana batong do hatani Tuhan itu naking najina lomunate. Yakid do hamidisi peopamu me asa tahak kamu boleh tupiak arep cobaan tahak kamu manaud di rumah tanggai. Tuhan memberkati. Jadi do honok kemarison itu di ulus papobokon mabobok nauli mabobok nadenggan. Jadi di si asanggitnya pitanami tu mata nomor 2 di bata tubuh lako tubuh sikori dulu ni purbatua tubuh anak ko tubuh poru dongata media kansar matua mata itu napa dua di si lomak bulung ni si dicuang ate lomak sobina bawa tung di dia belai kudoh ibu tokku di pangarap tuan saya tok mamu di pas-pas Tuhan mata itu jadi saha ulus waktu botokku pabon nang sahat resmi hami sude donga sahutan nang hami ulam nang jala merik naguk cek kamu buru nami mau lihat mari tuata saya di pasu-pasu ma par rumah tangga muna jadi amang pande nami pasah ulus papo mami kubur nami pada amang ma musik nobar tu